Lisaks õnnestus meil teha intervjuu Eesti endise presidendi Arnold Rüütliga. Ma tean, et te olete koos Tallinna Ülikooliga selle omavalitsuspäevaga tegelenud. Rääkige, kuidas teil Tallinna Ülikooliga koostöö on läinud? Sulev Läänega on meil olnud läbi kogu selle võitluse perioodi väga meeldiv kontakt ja väga vajalik on, et Eestis areneksid piirist piirini just omavalitsuste tegevus ja kogu elu kõik võimalik kuni teadusliku uurimistööni ja loova tegevuseni on vaja, et kõige kaugemates Eesti piirkondades inimesed tegeleksid kõige sellega.